Temeim arogoburtem, Tsüngremer mapang tajung asoshi, maneni Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tsüngrem o ka lemsateptsü asoshi, Tsüngremi taochi agütsür. Iba taochi aser iba temoatsü arogobur ajak den maneni lemsateper. Ephesia tapu 5 tukong 1 aser 2. Ni asenok den azüngtsü shimtetba lai tukongji lir. Nenok temeimba chirtem amato, nenoki Tsüngrem chilu ajizükang. Aser Khristai kechi koda nenok meim, aser teru nem tanang atema tenla ama Tsüngrem nem asenok asoshi pei sasa bendanga agütsü. Yamaji nenoki temeim nung jajang. Tsüngrem moajanga asenok ajak maneni moajang. Fear is a feeling of powerlessness. Kodang tetsübu ta shidir ibaji tashi makai akümba ka lir. Not being able to control, nai na sasa mazükteter, nai na sasa makoker, nai na sasa meinyakteter, iba mapangji ne dangi tetsübu ka arur. Asenok iba pandemic mezüng arudang, lija liyonga, jangunü alidena ayubatem joko jimar ano tanaben aliloka asenok ano bendena ayur. Asenok ano, asenok sasa mokokteter. Asenok ano, asenok sasa azüka meliteter. Anungji asenok ya tetsübu nung lir. Tang asenok tensa nung tetsübuji repranga bangla, pei taküm health asoshi kanga dang tsübua bilemba. Tetsübu asenok dang ya arubaji exaggerated. Ululoka, suluka jembia asenok tsübudaktsüba tema lir. Iba tetsübu ya tasüba aser taküm ana bendangtsü akokba tetsübu ka asenok den arua lir. Iba virus yagi asenok mulungjang nung tetsübu ka inoktsüogo. Iba yagi asenok ajak amok merner. We are captured by this fear. Iba tetsübu yagi asenok makpanga, amokpanga yuogo. Iba tetsübu yagi asenok teben metsüksüla, tebang nembangtsüla, aser kati ka nungi pila nokdaktsüla, alitsüla ta asüba basic health practices. Tamalen meinyakba indang ka asenok kanga dang inyaktsüsa temulungjang nung aidaktsür aser tsübudaktsür. Tanabuba, the fear of finances. Asenok rongsen ketdangsüba nung, rongsen bushiba nung tetsübu aidaktsüba, stock market tem, business center tem indang, item parnok sen koda masüba tia indangji kendoktsür külen. Asenok taküm shia nunga, sensa kar sang, takar sang, asenok ajak tetsübu ka, rongsen koda bendentsü ta asüba, koma ser rongsen bushitsü ta asüba, tetsübu ka asenok mulungjangi aidaktsüogo. Tasembuba, the fear of our own safety and others. Nibo kecha masü, na? Ni asoshibo metsübur, saka ni meimba jala jabasotem, ozü semchirtem, ozü tsüraburtem, kübu nungertem, onok külemi alir nungji, parnokji kümzüktsü asoshi ni kümdanga alitsüla ta asüba ne dangi tetsübu ka aitba, metsüburtemi jembiba tetsübu ta ni iba dangji ajar. Asenokbo metsübur saka tangar kümzüktsü asoshi, tangar apa yuba asoshi, tangar asoshi aria bilemba agi asenok sasa tetsübu ka aidaktsüba. Iba tetsübu yagi asenok meketpanga lir aser tanü iba tia nung asenok toktsüogo. All of us are troubled by the circumstances. Tanü alima tensa nung kechi ataloker, iba yagi asenok taküm, aser asenok liyonga aoba taküm jakla liru ajunga nung, asenok dangi tetsübu aidaktsüogo. The unusual circumstances. Yamaji akoba, ai masa tasa ado, yamaji tasa, tanübo yamaji tasa, news nung yamaji arogo, yamaji melenshir tasa, ajia, ajia ta asüba, tetsübu ya alima tensa yagi melenshia, melenshia dang kolen ya aor memetet nisung mulungjang nung tetsübu aidaktsüogo. The sudden change in our routine. Asenok inyakba nung, joko temelenshi ka arur, kidang dang alir saka teben mezüktsüla, mask agitsüla, mesüra distance alitsüla, tetsüngda ita alitsüla, asenok sasa kümdangtsü, asenok taküm nung liba liruba inyaksangshi melenshia aoba, developing new skills. Asenok jembishinüba inyakba ajak melenshia aor, kechiaser asenok den tetsübu ka tena lir. The realities around us. Asenok meketa aliba tatalokbatem, aser asangsang nung angubatemji, inyakbatemji, aser Tsüngremi meimchir pa senoka nung yangluba. The realities around us and the purpose of God for us. Anaji kanga dang metemdanga, asenoki bilemdangtsüla, aser asenoki inyaktsü mapangbaji tongogo. Ephesia tapu 5 tukong 1 aser 2 tanep azüngba laishiba tukongji. Tsüngrem chilo ajizükertem. Tamanger taküm shiaji, Ephesia tapu 5 tukong 1 aser 2 nungji repranga bangla, Tsüngrem chilo ajizükertem. Martin Luther, asenok ajaki metetba tamanger tajung ka, lenir tajung ka, pai ashi. Bilemba aser inyakba anaji külemi dang aor. Nai kechi bilemer ibaji nai inyaktsü akoker. Ephesian nungertemi parnoki temeim sayutsübaji, temeim mapa inyaktsübaji, parnoki mangazük masü angazüka lir. Saka amatoka lir ta sür, Pauli parnok den mapang aben reminder agütsüba. Inyaka mado, asenoki angazükba to iba to ako, yamaji ako ta, parnok mulungjang nung, parnok shisatsü, parnok tekolak nung, teti temeim alitsü asoshi, temeim benshitsü asoshi, temeim mapa inyaktsü asoshi, Pauli maneni parnok nem ajungshia parnok den jembi. Mamadoktsü asoshi. Angazüka alibaji mamadoktsü asoshi. Tsüngrem oji asenoki angar ayubaji dang masü, saka angajen angaba agi, azüngba agi, ratetba agi, asenok mulungjang nung, shisatsü nung, asenok tekolak nung idakja, asenoki bilemba ajakji iba jagi govern, iba jagi amokbanger, iba nemji anidaktsüra bangla, asenok taküm nung, asenok inyaksangshi nung, asenoki kechi bilemer iba jagi inyaktsü. Martin Luther ya shibaji ibaji lir. Pastor Tim Keller, sanaker tajung ka, pai ashi, Paul says, "Walk, not sprint in love." Paul ya shiba oji, temeim nung jajatsü indang ashi, temeim nung asemtsüba indang masü. For sprint is short-lived. Asemtsüba yabo mapang tatsüka asoshi dang asemteter. Asema aora bangla ania toker, pelema toker. Asembajibo, kenkenbo, anentsüsa kümer. Saka jajara bangla ibajibo taküm liba liro inyaksangji ajak nung tendaktsüba dang ajar. Love should not be occasional, like sprinting. Tashi ka dang asemdi, na health junga lidang, na tashi ita lidang asemdi ita süba. Iba maji, temeim yabo, tamanger shidak alitsübaji. Nai kodang meimner idangji, meimtsüba indang shir masü. Saka ne taküm, jakla liro, liba liro, taküm rangpen nungji, nai meimtsü aser temeim sayutsü indang ashiba lir. Anungji it is walk, not sprint. Anungji Paul ya ashibaji, Pastor Tim Keller ya ashiba denji, asenoki angatettsü merangdi. Ken asoshi masü, saka teti asoshi. Asenok ajaki temeim nung alitsübaji tenüngdaktsü. Anyone can love once. If we do so, we love and we forget it all. Temeim ta süba yabo, nisung ajaki meimtsü akoker. Saka asenoki ariteba meimra bangla, ariteba dang amadoktsü. We are called to love constantly. Mapang ajak nung, tia ajak nung, temeim nung alitsübaji Tsüngrem o ya ashir. Ken meimtsüba indang masü, saka taküm rangben, taküm arishi tepiyong, temeim sayutsübaji Tsüngrem o asenok nem ano tanaben nen shia asenok den jembir. What a reminder for us, not that we don't do, Asenok tamanger shia asoshi, temeim sayutsü indang, Pauli Ephesia nunger dang ashiba amaji, tao nunga asenok taküm shia dang, iba laishiba tukong, Ephesia tapu 5, tukong 1 aser 2 jagi, asenok mulungjang nung jembir, asenok nem bilemtetdaktsür, asenok tamanger shia, temeim benshitsü, temeim nung alitsüba indang. Anungji above that fear, asenok meketa tetsübuba tekati liaka, kimai tayazükta, chiyungtsü lija liyongtsü asoshia kümdanga rizanga yuang ta, aikati pei chiyungtsü bena arura kidang sanitize-rang tanur nem kongshidaktsür. Chiyungtsü bena arur ki tulungi maru ser, tema nung yutsürang, yangji mapang tatsüka yutsür. Online shopping tem reprangang, tapa yutsü mali amai, bener arur, aji meshir külen ki tulungi bena maru, putaka yurang ki tulungi bena arur, ni nguogo. Kechiaser asenok tetsübu alir. Asenok inyakba ajak nung tetsübu alir. Tamangertem tanü iba tia nung asenok tetsübu nung alir. Asenoki meimlaba, asenoki control mesütetba, asenoki azüoka meyutepba tetsübu agi asenok meketpang alir. Saka Ephesia tapu 5 tukong 1 aser 2 nung shia alibaji, iba tetsübu temadakji, iba tetsübuji atendanga tur temaba nungji, Tsüngrem oi asenok dang shinübaji, asenokji iba tetsübu atendanga oa temeim sayutsüba, temeim benshitsüba indangji, Tsüngrem oi asenok nem maneni ajungshia jembir. We are called to face these days of fear, not passively accepting them with fear, but we need to love. Asenoki iba ama tetsübuji, o ojangar alimaji iba ya dangji ta masü saka temeim mapa inyaktsü asoshi, tamanger chilu aitsü asoshi, Ephesia nunger dang dang masü saka asen arogoburtem danga iba lai o ajanga asenok den jembir aser ajung mesüdaktsür. Be alert to people around us. Asenok meketa aliba purtem, koba tia nung ali, asenoki bushidangtsü aser metettsü tim. Tangar meimtsü asenok mulungsentsü nung alitsüla, aria bilemba taochi sayuba. Anungji kodang tamanger ta südir, iba telokji, Tsüngrem dak aliba temeim, Tsüngrem mesüka, Tsüngrem chilu ya, temeim benshiba, temeim inyakba purtem lir. We should not be like people who uses fear of others for their own benefit. Iba ama tetsübu ka nung, koda masüba tia ka nunga, ano nisung aika, tangar tsübu alidang, parnok dang nungi advantage agitsü, tangar tetsübu nung alidang, sentimba meshitsü ta asüba, tangatetba nung, rongsen beneba purtem aika dang lir. Saka tamangerbo yamaji masütsü. Asenokbo yamaji malitsü. Tsüngremi yamaji mesayur. Asenok dak temeim alitsü tenüngdaktsü. Asenok tamangera ta asübaji asen sasa agizüktettsüla. Asen kibong nung, asenok mapa inyakba nung, asen arogo nung, aser asenok community, asenok lokti liba nung, asenok ya tamanger ka, aser tamanger yimya benshitsü asoshi, Tsüngremi jatet ta asübaji, asenoki angatettsüla, aser mulungjang nung rizang alitsü tenüngdaktsü. As people who give love, not fear. Asenok tamangertem yagibo tetsübu masü saka temeim agütsütsü tenüngdaktsü. Tsüngrem dak nungi adokba temeim. Tamanger dak aliba temeim. It is the power to serve one another. Tangar tenzüktsü asoshi akokba temeim. Just as Jesus serves us, we need to serve our fellow being. Yisui asenok tenzükba ama, Tsüngrem chiri asenok tenzükba ama, asenoki, asenok meketa aliba purtem tenzüktsübaji, Tsüngrem o ajanga asenok den jembir. Tanabuba, ne dak kodang iba temeimji lidir, nai sentong yangluba, aser nai sentong renemba nungji temeim keta renemtsü aser yanglutsü. Tangar akoksatsü asoshi sentong meyanglutsü, tangar akoksatsü asoshi sentong merenemtsü. Joko asenok ya wedding, kir benjong, kichimer, kanga dang pulua adokba mapang ka lir. Government ajanga SOP agütsüogo, arogo ajanga SOP agütsüogo, Aser kiimba kuli züngji arogoi ano iba temoatsüji agütsütsü asoshi, asenok asamiang tajung, asenok ajak amalitep, asenok ajak teyaritep ajanga iba temeim mapa jungkai adoktsü asoshi, aser temeim mapa inyaktsü asoshi renemteta yua lir. Ner ya, ner sentong asoshi koba ama renema lir. Tangar akoksatsütsü asoshi renem alir bangla, tangar akoksatsütsü asoshi sentongji yangluteta kara bangla, ajibo tamanger chilu masü. Ajibo tamanger yimya masü. Benjong longsuba nung, birthday amungba nung, mesüra benjong bentsü asenok joko anasa arur anungji sentong balala asenoki lokti senteptsü yangluba nungji, asenok dak temeim keta, tangar makoksatsütsüsa, tangar meyurutsüsa, tangar asoshi lenjiwa benshitsübaji, inyaktsübaji, kanga dang tongtibang. Anungji tang mapang ya ano, asenok dang nungi temeim jungkai adoktsübaji, yimya balaka nung, asenoki benshitsüba, bilemtsüba, renemtsübaji tenüngdaktsü kümogo. Kechiaser, asenok sentong nung tangar akoksar bangla ibajibo temeim masü. Asenoki sentong yangluba nung, asen tsürabur ka akoksatsüra bangla, takoksa ajurur bangla, ibajibo neri temeim mapa inyakba masü. Tangar ajangzüktsü asoshi, tangar tiptemdaktsütsü asoshi, asenok dak tamanger temeim alitsübaji tenüngdaktsü. Asenokbo kümzüka lir ta asüba tepelabaji masü. Kü immune system jibo shirangba jagi matongtsüji ta bilemba masü. Saka ozü sentong agi, onok sentong agi, asenok sentong yagi, tangar akoksa nungbo, tangar yurutsü nungbo, tangar takoksa ajurur nungbo ta asen mulungjang nung bilema inyakba dangji dang temeim ta ajatsü akok. Anungji, asenok tamanger dak alitsüba temeimji redefine sa, ano ken meyipa reprangdanga, asenok sasa iba temeimji ano tangar dang sayutsü asoshi, iba ya mapang tajung ka lir ta asenok ajaki angateti. Tasembuba, to act. Sayutsüba, iba temeim yagi inyaka sayur. Asenok koba tia kati menepako, tangar ama, tangar kala süadokba, tangar kala takoksa ajuruba, tangar kala ozü metemer kala, tanga country nungla yamaji takoksa ajurua ta, tetsü tebu funeral nung metentetba, jala jabasotem tebu asünang tarmi motetba, tetsübu nung aliba, tanep tetsü asü, nikongdang tebu asü, asenep jala asü ta asüba, semchir asü ta asüba, item otsütem tatalokbatem aika lir. Asenokbo yamaji majurur. Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü tim. Haogo, aji shidakago. Saka ni shinübajibo, iba ama tia ka nung tangar den asadangteba, tangar dang nungi asenok tajungba ta Tsüngrem nem tenüngsang agütsübaji ka. Saka iba ama tia ka nung tamangeri, tamanger yimya, temeim mapaji benshir asüng mebenshir, ibaji tongtibangba kümdaktsüner. Tangar tatalokbaji yujang, tanü alima nung tatalokbatemji yujang, saka ni tamanger ka, ni kechi inyaker, ni shiba dang temeim sayur, iba tangatetbaji, iba challenge, iba tejangrabaji, tamanger shiadak alitsü. Ephesia arogo dang ashibaji dang masü, saka tanü iba laishiba tukong yagi asenok den jembir, temeim mapa inyaktsü asoshi. As people of love, Tsüngrem chir ama, temeim mapa inyaktsü asoshi, Tsüngremi jatepba pur ama, are we willing to share the burden of others? Share the feelings to serve one another during this pandemic. Iba ama tetsübu mapang nung, tangar timtemba, tangar takoksa ajurubaji, asenok ya lemsateptsüsa, asenok daka iba shisatsü, iba mulungsentsü, iba temeim jaklaji asenok daka adoker madoker. Asen arogo nung membertemi mapa tajung aika inyaka arur. Item aika inyakba rongnung, ni bilemtetba kar. Takartemi, pei kidang para nung alirtem dang, sen memeshir. Ita pai kaji asoshi angatidang liang, koja masür asenok ajak timtemerji, odang sang ta asüba, sen ki para memeshiba. Kar asoshibo, Pari chiyungtsü koda mashisür nung, nüngdak sarasademer par makamai tiaji ngur, par dang temeim sayudi ta, jang alir bener oa agütsüba, aosüsü alir bener oa agütsüba. Karibo rongsen dena tenla tajung agüja, arogo nem agütsüba jinang masü, arogoi inyakba nung jinang temulung lemra aliba masü, saka ano kiyonger kidanger, parnoki tongteba purtem dang, rongsen agüja, tenla tajung agüja, parnoki temeim sayuba. Kari kala, ano, ozü rongsen magütsüteteri ta aser, nemeta sarasademja, parnok asoshi temoatsü meshitsüba, Tsüngrem dang mepishitsüba. Item ajakji, Ephesia tapu 5 tukong 1 aser 2 nung shia aliba. Temeim mapa inyakertemji lir. Asen arogo nung yamalaji aika dang lir. Arogo purtem aika dang lir. Tsüngrem nem tenüngsang agütsür, Tsüngremi nenok maneni moajang. Nenoki temeim sayuba, Tsüngremi nenok nem meyipa agütsütsü. Nenok dak temeim jungkai adokba, tangari anguba, tamangertemi anguba, aser mamangertemi anguba, itemji parnoki ajizüka benshitsü. Khrista chilu ajizükertemji nenok lir, Tsüngremi nenok maneni moajang. Asen arogo nung ano nenok ama, temeim aliba purtem jenti adokdakjang, asenok ajaki maneni sarasademdi. These days of fear, iba tetsübu mapang nung ya, we need to live out as followers of Christ. Iba tetsübu mapang nung ya, asenok ya Tsüngrem chira ta tangar dang liteta sayutsüba, iba mapangbaji lir. People are coming out, nisung meimchirtem joko temai adoker. It is no more the new normal, but it is the normal. Asenok ya joko new normal masü ko, iba ya normal ao. Joko yamai liaotsü südi. Asenok yamai benshiaotsü. School tem lapoker, college lapoker, aser office tem lapoka aor. Joko iba ya normal ka aor. Corona, COVID-19 ya, oa tokogo ta masü, saka iba ya liaka, takümji liyong aotsübaji tongtibang. Pai shibanga meyutettsü. Iba tashidak yagi tamangertem shibanga meyutettsü. Aser ibaji ka dang lir. The love of God and the love of Christians can only take this fear away from us. Nai Tsüngrem tsübuba, aser nai ne medemertem, kiyonger kidangertem, ali meimchirtem, nai meimtsü akokba, nai meimba, ibaji ajanga dang, iba tetsübu ya asenok dang nungi bener aotsü. Asenok dang nungi pila aotsü. Anungji, nai Tsüngrem chir ama, iba temeim mapa inyaktsüji kanga dang tongtibang. Iba jagi dang asenoki tsübubaji asenok nungi pila aodaktsütsü. We are reminded to love like Christ. We are reminded to act like Christ. We are reminded to serve one another like Christ serves us. We are reminded to exhibit our Christian love during this time of fear. Iba tetsübu mapang nunga, Ephesia tapu 5, tukong 1 aser 2 nung shia aliba amaji, Tsüngrem chirtem taküm shia, iba o dangi meyipa, Tsüngrem o dangi meyipa, Tsüngrem o nung shia aliba ama, Tsüngrem chir ama, Tsüngremi asenok meimba ama, asenoki tangar meimtsüla aser kodang ibaji inyaktetir, ibaji benshitir, idangji dang asenok taküm nungi, asenok mulungsentsü nungi, asenok shisatsü nungi, iba tetsübu ya pila aotsü. Tsüngremi tashi tasen agüjang. Tsüngremi taochi agüjang. Tsüngremi pa chirtemi Tsüngrem ama temeim mapa inyaktsü. Rongsen, temoatsü, arishi tajung agüjang. Tsüngremi arogo pur ajak maneni moajang. Sarasademer. O Tsüngrem, ne chirtem dang temeim sayutsü asoshi, temeim benshitsü asoshi, bilemtetdaktsü nung ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba, onok taküm shia moajang. Ne chilua ajizüker ka, nai benshiba ama, onok taküm shiai benshitettsü, inyaktettsü, Kibubai taochi agüjang. Ne o, koba senti o lir, iba ya ajanga, onok mulungjang nungi tetsübu akinjang. Aser iba angatetba ajanga, Tetsübu onok dang nungi anshiotsü. Tsüngrem nai iba o ya angatettsü asoshi, ne o angatettsü asoshi, ano koshia mapang ajak nung, tia ajak nung, ne o bilemtetdakjang. Yisu tenüngsanga sarasademer, sentsüwangshi teti Kibur, ne meyongsang. Amen.